Zeszli w mrok, dalej na wrzosowisko ku czarnej ścianie lasu, omijając posplatane w uściskach pary. By znaleźć miejsce tylko dla siebie, musieli odejść daleko. Suchy pagórek zaznaczony krzakiem jałowca, smukłym jak cyprys. Czarodziejka rozpięła broszę płaszcza, strzepnęła nim, rozesłała na ziemi. Usiadł obok niej. Bardzo chciał ją objąć, ale przez przekorę nie zrobił tego. Jennefer poprawiła głęboko rozpiętą koszulę, popatrzyła na niego przenikliwie, westchnęła i objęła go. Mógł się spodziewać. Aby czytać myśli, musiała się wysilić, ale intencje wyczuwała odruchowo. Milczeli. Ech, cholera. Powiedziała nagle, odsuwając się. Uniosła rękę, wykrzyczała zaklęcie. Nad ich głowami wyfrunęły czerwone i zielone kule, rozrywając się wysoko w powietrzu, tworząc kolorowe, pierzaste kwiaty. Od strony ognisk przypłynęły śmiechy i radosne okrzyki. Belletein, powiedziała gorzko. Noc majowa. Cykl się powtarza. Niech się bawią, jeżeli mogą. W okolicy byli jeszcze inni czarodzieje. Z oddali strzeliły w niebo 3 pomarańczowe błyskawice, a z drugiej strony spod lasu eksplodował istny gejzer tęczowych, wirujących meteorów. Ludzie przy ogniskach ochnęli głośno z podziwu, zakrzyczeli. Geralt, spięty, gładził loki Yennefer. Wdychał zapach bzu i agrestu, jaki wydzielały. Jeśli zbyt mocno będę jej pragnął, pomyślał, wyczuje to i zrazi się. Nastroszy się, zjeży i odepchnie mnie. Zapytam spokojnie, co u niej słychać. Nic u mnie nie słychać. Powiedziała, a w jej głosie coś zadrżało. Nic, o czym warto by opowiadać. Nie rób mi tego, Jen. Nie czytaj mnie, to mnie peszy. Wybacz, to odruch. A u ciebie, Geralt? Co nowego? Nic, o czym warto by opowiadać. Milczeli. Belletein. Warknęła nagle. Poczuł, jak tężeje i pręży się jej ramię przyciśnięte do jego piersi. Bawią się. Świętują odwieczny cykl odradzającej się natury. A my? Co my tu robimy? My, relikty skazane na wymarcie, na zagładę i niepamięć. Natura się odradza, cykl się powtarza. Ale nie my, Geralt. My nie możemy się powtarzać. Pozbawiono nas tej możliwości. Dano nam zdolność robienia z naturą rzeczy niezwykłych, niekiedy wręcz sprzecznych z nią, a jednocześnie zabrano nam to, co w naturze jest najprostsze i najnaturalniejsze. Cóż z tego, że żyjemy dłużej niż oni? Po naszej zimie nie będzie wiosny. Nie odrodzimy się. To, co się kończy, skończy się wraz z nami. Ale i ciebie, i mnie ciągnie do tych ognisk, chociaż nasza obecność tutaj to złośliwa i bluźniercza drwina z tego święta. Milczał. Nie lubił, gdy popadała w taki nastrój, którego źródło znał aż za dobrze. Znowu, pomyślał. Znowu zaczynają to dręczyć. Był czas, gdy wydawało się, że zapomniała, że pogodziła się jak inne. Objął ją, przytulił, kołysał leciutko jak dziecko. Pozwoliła. Nie zdziwił się, wiedział, że tego potrzebuje. Wiesz, Geralt? Powiedziała nagle, już spokojna. Najbardziej brakowało mi twojego milczenia. Dotknął ustami jej włosów. Ucha. Pragnę cię, Jen. Pomyślał. Pragnę cię, przecież wiesz. Przecież wiesz o tym, Jen. Wiem. Szepnęła. Jen. Westchnęła znowu. Tylko dziś. Powiedziała, patrząc na niego szeroko rozwartymi oczami. Tylko ta noc, która zaraz przeminie. Niech to będzie nasze Belletein. Rano się rozstaniemy. Proszę, nie licz na nic więcej. Nie mogłabym... Wybacz, jeśli cię uraziłam. Pocałuj mnie i odejdź. Jeśli cię pocałuję, nie odejdę. Liczyłam na to. Przechyliła głowę. Dotknął ustami jej rozchylonych warg. Ostrożnie. Najpierw górnej, potem dolnej. Wplątał palce w kręte loki. Dotknął jej ucha, jej brylantowego kolczyka, jej szyi.
Jennefer, oddając pocałunek, przywarła do niego, a jej zręczne palce szybko i pewnie radziły sobie ze sprzączkami jego kurtki. Opadła na wznak na płaszcz, rozpostarty na miękkim mchu. Przycisnął usta do jej piersi. Poczuł, jak sutka twardnieje i zaznacza się pod cieniutką tkaniną koszuli. Oddychała niespokojnie. Jen. Nic nie mów. Proszę. Dotyk jej nagiej, gładkiej, chłodnej skóry, elektryzujący palce i wnętrze dłoni. Dreszcz wzdłuż pleców ukłutych jej paznokciami. Od strony ognisk krzyk, śpiew, glist, daleka, odległa kurzawa iskier w purpurowym dymie, pieszczota i dotknięcie jej, jego, dreszcz i niecierpliwość. Posuwiste dotknięcie jej smukłych ud, obejmujących biodra, zwierających się jak klamra. Beltane, oddech poszarpany na westchnienia, błyski pod powiekami, zapach bzu i agrestu. Majowa królowa i majowy król. Bluźniercza drwina, niepamięć. Beltane, noc majowa, jęk. Jego czarne loki na oczach, na ustach, splecione palce rozedrganych dłoni, krzyk jej, czarne rzęsy, mokre, jęk jego, cisza, cała wieczność w ciszy. Beltane, ognie aż po horyzont. Jen. Geralt. Jen. Ty płaczesz? Nie. Jen. Obiecywałam sobie. Obiecywałam. Nic nie mów. Nie trzeba. Nie zimno ci? Zimno. A teraz? Cieplej. Niebo jaśniało w zastraszającym tempie. Czarna ściana lasu wyostrzyła kontury. Wyłoniła z bezkształtnego mroku wyraźną, zębatą linię wierzchołków drzew. Wypełzająca zza niej błękitna zapowiedź świtu rozlała się wzdłuż horyzontu, gasząc lampki gwiazd. Zrobiło się chłodniej, przytulił ją mocniej, okrył płaszczem. Geralt. Będzie świtać. Wiem. Skrzywdziłam cię. Trochę. Zacznie się na nowo. Nigdy się nie skończyło. Proszę cię. Sprawiasz, że czuję się... Nic nie mów. Wszystko jest dobrze. Zapach dymu płożącego się wśród wrzosów. Zapach bzu i agrestu. Geralt, Tak. pamiętasz nasze spotkanie w Pustulskich Górach? I tego złotego smoka, jak on się nazywał? Strzykawki. Pamiętam. Powiedział nam... Pamiętam, Jen. Pocałowała go w miejsce, gdzie szyja przechodziła w obojczyk. Potem wcisnęła tam głowę, łaskocząc włosami. Jesteśmy stworzeni dla siebie. Szepnęła. Może przeznaczeni sobie? Ale przecież nic z tego nie będzie. Szkoda. Ale gdy nastanie świt, rozstaniemy się. Nie może być inaczej. Musimy się rozstać, by się wzajemnie nie skrzywdzić. My przeznaczeni sobie, stworzeni dla siebie. Szkoda. Ten lub ci, którzy tworzyli nas dla siebie, powinni zadbać o coś więcej. Samo przeznaczenie nie wystarcza, to zbyt mało. Trzeba czegoś więcej. Wybacz mi. Musiałam ci to powiedzieć. Wiem. Wiedziałam, że nie miało sensu, byśmy się kochali. Myliłaś się. Miało, mimo wszystko. Jedź już, jedź do Cintry, Geralt. Co? Jedź do Cintry. Jedź tam i tym razem nie rezygnuj. Nie rób tego, co wtedy, gdy tam byłeś. Skąd wiesz? Wiem o tobie wszystko. Zapomniałeś? Jedź do Cintry. Jedź tam jak najprędzej. Nadchodzą złe czasy. Bardzo złe. Musisz zdążyć. Jen. Nic nie mów. Proszę. Chłodniej. Coraz chłodniej. I coraz jaśniej. Nie odchodź jeszcze. Zaczekajmy do świtu. Zaczekaj.